you. I've a couple of, I don't know if I need them or not right enough, but just to be sure. Who's with you? We need, we need one umpire and one manager. Rough too. was it? 10 or 7, I don't know. What's happened here? Are you? Stupid, stupid. winning ticket in the half-time draw is number 637. 637. The takeaway to the area of your winners. And the nice spectators, there are refreshments, tea and coffee in the shop underneath the stand. You can choose your own. The winner of the half-time draw is Ryan Porter. It was collected by his father, Johnny Porter. On May the 11th, meeting on the court complex here in the We would ask you to ensure you mark the web, to visit the Market United website to develop the website. The underarms work very, very hard. Some more. Head down. Right, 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 right. Don't, don't, I'm doing this camera here. Don't, don't. Hello! Look into it, look into it. Don't touch it, don't touch it. I see it now, I see it now, yeah. Let me try. Let me No, see. no. Yeah. I can Stop, stop. Come here. Alan. Yes! Yes, Peter! Well done, skipper. One skipper. One skipper. One skipper.